Lapen laso anongno abangke lake Karbi atum do-an kibik kithi osomar saru sareng atum anta pini arni emek charhai lo. Pini arni mobile kangpuji anta ilitum therak meme anlo. Pirthe adang Assam angkangpi tame itum aphan nangchethan pluklo je lason a MLA, lason a MLA ke itum Karbi Anglong, Karbi atum kapathe ke lake chokche pusi nelitum rat aphan puangtung. Lapen non kevangjilang tame alangliphan non amat MLA anghoi pen pasun nangpo pusi itum APHLC Vothatlangso LAC pen ke dabi ponlo, demand ponlo. Nelitum Governor, His Excellency Governor of Assam aphan tame nelitum alangliphan request lo, prapjin pen MLA anghoi pen dismiss nangji pusi nelitum alangliphan thu palepo. Lason thakthaksi Chief Minister of Assam Doctor Himanta Biswa Sarma aphan tame Bidya Sing Engleng MLA aphan expel nangji mate dismiss nangji pusi nelitum pachini ponlo. La-an ta kalilang, Assembly Speaker Biswajit Doimari aphan tame nelitum lo palepo je Dispur along MLA membership abangke alangliphan than nangpo pusi nelitum alangliphan lo palepo. Lasi lason thom alam si nelitum rat aphan pachini ponlo, lapen la ningduk si nelitum pini alangliphan mephi abangke kai nangkoklo. Athema ilitum so-arlo kibi kithi atum tame pini mobile along ke theklongjaplo. Alangli kechoklem keme keheno ke itum theklongjaplo. Lasi lason a society ilitum aphan, itum mesen a society aphan Karbi Anglong non kachingthurbom anat kedam ahut apor ahut itum aphan nongno nangkevanpi lapen itum aphan nangkapatherak apot abangke Bidya Sing Engleng aphan non amat MLA pen aphan nangpo, pasun nangpo pusi nelitum pulo. Lapen BJP a political party along a MLA si alanglilo apot BJP atum ta alangliphan action che-en nangji, Dilip Saikia ta action che-en nangji, lapen Roland Killing pen chenglok dak Rudip Ronghang atum, West Karbi Anglong President atum aphan tame, alanglitum tame statement chipi nangji je lason ke mo party along paklem longlelo abangke alangtum statement chipi nangji. La-an si nelitum. Alangliphan ladak assembly along alangli kaningje tu nangji ke alangli la, kaningje tu nangji ke alangli number one ke alangli Hemprek aputhak si ningje tu nangji, Karbi akangchir mate Karbi akar-i ke alangli Article 244A Autonomous State alangli ningje tu nangji apotlo. Bonta alangli ke kopilo keningje dun tu haladak, piyaj ador ta ador pakom nangji pusi alangli ningje dun rongdi. Haladak ke alangliphan keningje dun chekoi ke, harsun ador pakom nangji pule alangliphan ke chekoi dun ami rat atum ke. Di, rat atum ke chekoi dun ke Article 244A nangvanpi ke mene pusi alangliphan ningje chethe. Lasi alangli asonson ke otlangno keklem nangji abang thuta kali. Lasi alanglitum aphan kechokche, as arloso pen apinso aphan tame latum aphan ke non amat ingsai pek nangji lapen arrest pek nangji alanglitum aphan lason Karbi Anglong along alanglitum aphan theklongledet nangji lason abang thuta. Mas. Bidya Sing Engleng alangli aso amun, aso aosa, alang la-an kesarlu kesarhang apor ahut si non alangli otlangno kachoklem. So-arlo atum aphan kapatherak ba nongno keklem nongno kejong. Laso aputhak si nelitum pini dak kachesong kevanglo. Lake MLA alangli arpu dodong kechoklem dam rat aphan keklempi, alangliphan kachotoi ke MLA arpu kepadun ke. Lahai so-arlo atum aphan, lahai lakam no klem mon pule rat atum kachotoi dun kali ke. Bang rat atum ke alangliphan kachotoi dun ke Hemprek aputhak, dak parliament along ningje dunlo pu aphan si alangliphan kaning kachotoi dun le. Non pini arni ke ilitum dak Karbi Anglong a society arloso arlo atum aphan si emehang nangkapangting ba nangkapatherak lasonsi mandet, lasi alangliphan ke party pen arpu pen pasun vek nangji lapen BJP abitung atum aphan ta neli chiningri nangji abangke lapu helo. Je nanglitum ta kechokche abangphu aphan pulote arpu pen kapasunji aphan chedonpet si pasun nangji. Kali pulote mo nanglitum ta mo ephrang ansose ke nangnong juno nangthang juno ansose si chija chija bomji. Lasi non la MLA Bidya Sing Engleng alangli detli laso akam kelangno kachoklem kalilo. BJP along arpu kedotang atum aphrang ta banghini ba thom ke lason arpu choklemdetlo, akam choklemdetlo. Lasi non abe chedun chedun bomsi alang Bidya Sing Engleng mata klemdet. BJP शर्म करो। शर्म करो, शर्म करो। BJP go back. Go back, go back. BJP go back. Go back, go back. BJP therak tha. Therak tha, therak tha. BJP therak tha. Therak tha, therak tha. BJP therak tha. Therak tha, therak tha. Bidya Sing Engleng therak tha. Therak tha, therak tha. Bidya Sing Engleng therak tha. Therak tha, therak tha. Bidya Sing Engleng aphan arpu pen pasun nangpo. Pasun nangpo, pasun nangpo. Bidya Sing Engleng aphan aphan MLA pen pasun nangpo. Pasun nangpo, pasun nangpo. Bidya Sing Engleng aphan MLA pen pasun nangpo. Pasun nangpo, pasun nangpo. Bidya Sing Engleng aphan MLA pen pasun nangpo. Pasun nangpo, pasun nangpo. APHLC long live. Long live, long live. APHLC long live. Long live, long live. APHLC long live. Long live, long live. Tribal unity long live. Long live, long live. Tribal unity long live. Long live, long live. Schedule long live. Long live, long live. Recho long live. Long live, long live. Recho long live. Long live, long live. Recho long live. Long live, long live. Long live, long live. Go back. Go back, go back. Go back, go back, go back, go back, go back. Go back, go back. Go back, go back, go back. Go back, go back. Go back, go back. Chalo, chalo.